Akhirnya perjuangan gue dan teman-teman yang lain selesai juga guys. Dan sampailah kita di air terjun Putri Malu. Ini dia. Oke, mari Kas. Mas Alam, selamat datang di Air Terjun Putri Malu. Oke Pak. Selamat menikmati keindahan panorama alam. Silakan menikmati renang. Oke. Bereksplorasi di sini. Ya, kita berdua ke bawah, kita mau nikmatin nih keindahan yang ada di wai kanan. Oke, Bapak berarti nunggu di atas dulu ya. Oke, yuk kita ke bawah. Thank you teman-teman Barak. Ini pasti udah bosen kesini kayaknya. Ya udah, lewat sini. Lelah perjalanan dengan motor trail akhirnya terbayar nih dengan kemegahan dan keindahan air terjun Putri Malu ini. Bener banget Kas, dan ternyata memang bener, sesuatu yang tersembunyi itu memang indah banget. Seperti namanya guys, Putri Malu. Air terjun ini bak putri cantik yang bersembunyi di balik pegunungan dan hutan belantara. Nih guys, ini namanya Putri Malu, air terjun Putri Malu. Gila, ini keren banget ya. Menurut lu nih, kira-kira ketinggiannya berapa nih? Kalau gue lihat sih kayaknya 80 meternya ada loh. Ya jadi kalau dari bawah sana sampai ke atas itu 80 meter. 80 meter kira-kira. Ada kira-kira segitu. Dan ini tuh menurut gue ya, ini kayak hidden paradise gitu loh. Ya jadi lu memang kayak harus ngelewatin jalan-jalan yang berliku-liku, ya kan? Jalannya juga tadi lu ngerasain banget kan. Iya, begitu lu nyampe ternyata ada satu tempat yang keren kayak begini nih. Wah, gokil. Nih kayaknya kalau kita berenang-berenang seru juga nih. Berenang ya? Boleh? Kita siap-siap. Ayo kita nikmatin air terjun Putri Malu. My trip, my adventure. Gak ada bosennya guys, menikmati keindahan air terjun Putri Malu ini. Mata gue dibikin terpesona dengan indahnya lekukan air yang menetes deras dari ketinggian 80 hingga 100 meter ini. Selintas, air yang jatuh ini berbentuk lengkungan menyerupai punggung manusia yang sedang mandi guys. Itulah kenapa air terjun ini dinamakan air terjun Putri Malu. Selain itu, banyak juga mitos yang tersebar. Konon katanya, air terjun ini terbilang mistis karena memiliki penunggu seorang putri cantik yang selalu menutupi wajahnya dengan rambut panjangnya setiap kali ia muncul. Tapi yang namanya mitos, belum ada yang tahu kebenaran. Bener-bener seger banget guys. Habis panas dan keringetan karena perjalanan panjang buat
Kas, lu minum sendirian aja. Bagi dong.